Hello guys, welcome back, it's me Gogu Kuki. Today I am going to show a beautiful village in Kuki land. First of all, I like to thanks to all my YouTube family for supporting me. Hope you all enjoyed it. Please do keep support on me. Hello, sopite ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuhin kho khat hi ana veu hitin, a view point jong ahoi mama jingin. Hilai kajot pa jing ahivanga, kana kingah pa lou. Hichu ipi kho ham itia ahile, Mongbung, Songlei Mongbung ahin. Hichu chu ana veu hite. Chulai hile Songlei Mongbung view point ahi. Hichu ahoi mama jing. Kho hi. Hilai hi ahi ahile Songlei Mongbung vangkho ahi. School jong hi ivetna hile athupi mama jingin. Agamsung jong hi anomin. Hijeh chun hilai a cheng jouse kajana sangpen kahin pen ahi. Kho nomtah, gam nomtah a cheng nahiuvin. Chutah jongle ground hoitah jong nanei uvin. Ground hi kavetna hile artificial turf kipha abang jingin, a engset jingin, a ground jong hi kahin jot pa jing vang hin, akhosung vang hi kalut kha naipoi. School chapang jong hi atam tuh in kaven ahile, hilai a pat hin school chapang ho jong nomtah in lungmong selin akichem uvin. School chapang, school ahung hoina mun, school chapang hung tamna mun hi alhangpi a, school vang hi phatecha hung kiren ho ahin. Hijeh chun, pachatna le jana sangpen school bol ho chunga jong kahin pen ahi. Chule houin jong anom sel jingin, hilang kho houin ahin, in vang hi tam le akilomin, in vang hi kei het danin 50 plus vang hung hiding ahi e. Ahilouva hile 100 nai lang ham na kahepon, ahechen hon, khuneite hon nahin vet khah uva le nin seichen peh uvin lang. Chutah jongle kahet khel louva hile lang hi towel khat lam jong aumin, network a dingin, hilang hi mol dam lai chan a, tong lai chan a cheng u ahin. Hichu lai hi Saikul toh Kangpokpi, Sapormeina kijot matna lampi ahin hilai hi. Hilanga khung lampi anom anom ahi e. Ilhei a hile reels tho kibang jing ji mun noptah ahi e. Lampi hi. Hijeh chun laiya kho vang kho amo kho mama hin lai Meitei kin jong kahechet pon. Hiding le kilomin. Ahilou hilou ham le kahepon. Chulaiya kho hi in. Phailei u jong hi hoisel thei je. Hoisel sel jin. Hilang kho le lou bolna mun lang ahin. Gari jong lut thei dan ahi lou hi. Hichu kho hin lampi, chulang lampi chi toh lou lampi ahi bou ve. Buh ho jong kisep, mang ho jong kisep, mang ho jong kisep chai tan. Songlei na, hiche hoisel jing. Che ve uvin lang. Mabana hi hoitah a ahin jem diu nalai jin chulai a hi. Carpet grass ho jong atu uvin, apha uvin kati ve. Carpet grass chan hi, yeah, carpet grass in la kilom. Hilai. Koi tabang Saikul toh Sapormeina jon um kha ahilou vai mun chom ahe kha lou ho um ahile, laipui a nai na kingah uva, hiche Mongbung vangkho hi na vet thei uve, kei jong ka kingah pa a, ka vet ahi e, anom sel jing e. Chulang hi Saikul jotna lang ahi e, langa pa Saikul reels tho kahung bah ding ahi e. Dam silsel uvin lang aban ban them khat khat hin kap le leng kate. Lampi nop dan dan chu reels tho kibang jing ahi. Ei, ei, ei. Ground hi kasei chin. Injo a kagal sei ahin ahelou hoi. Natahsan lou mai thei a ground hi nop ma nom ahi. Hiche. Ground. Bong ho nadam selsel uvo. Kei jong kile tange. MBC Higher Secondary. Chu mong ke. Reels kan thona di lampi hi e. Eiho hin gam le go hi i ngailu thei pouvin. Ipi jeh inem iti le, i lungthim uva apotna chi ihiuvin, ahivang ngailutna dihtah um thei pon.